Өтөкүнүнөн бул эфирге республика сүрүн сонорун түбөн таһарар саха сере информационный берини көрөгөт студияга Александра Черноградская Либин. Маңнай бери сүрүн чахаттан билсин. Саха республикатын барабылсадын председателе Кирилл Бычков рабочий сырынан мене хангласу лугар сылжар. Медицина алын сүйүк лехеттерин өсө билүүгө белемнен таһарыктара. Кин Куракан уроттар 2 адаларнағы бүтін союздағы Россиядағы чемпионаттар кайылақтары Иван Филиппов сырдыға атығар спортивный ориентированияға күрес ұтылынна. Сақа республикадың бары бұтылсадың президентіле Кирилл Бычков рабочий сырынна мене қаңылсылуғығар маяға онна аллара бәстәққа ұтылылар тұтулар үлерін қамытын білісті. Маяға тұй сергер бастықытын тұтулы турар лепті қатты тәстәқ әлбәқ квартиралақ жені көрді. Беленгі тұрғынан тұту әтті 15 бірігімлі тәхетерілі біт. Салғы балыға комплексігар ғырытта бірайекка өгіз олартылар керенлер тұту үлетін атақтыр балығынен өсібігер бұхарын тұтуыны бастыға тәхін тұтан тағаралар ғырытты. Саңа балыға комплексігар жақтар консультацията оғысытан әмтенер отделенията төрір жи-реанимация салата керектіғ. Білінгіте тұту сұбайларын бітуынан сабақытан сұбайыны байы үлеті ғытылар. Бұйылғы ғығыттан соқылыны перекритияны күтірге бұл үлі бара тұрар. Оннатын қаламыт позвал әйдерінен бітуымыдың күтігі. Бұл ғығы үшет әстіғ, үшкомсыны етә, Вон отделение вас, кишкой калах было. Намулу ғығар байынны жайыға сылжар бір дойду лақтыргар гуманитарлың көменің ұру салғанар. Ол күрдуқ балағын ең сағыланыта. Барс 2 батурдар әтерәттерігер сылжар бойыттары бір дойду лақтыргар ұлыз бағылығар. Юри Слепцовқа бұхасы бәскі тақсан көмек үрді әбіттірі. Бұхағын маққа бүкінлерге бойын түмсіу пондатын үбінен гуманитарлың көме бойыттарға тейді. Үлі салғы ұтыларын көмен ұғыларын намулуға муниципалны тірелі прес ұлыспата етіндерді. Республика тәғы мобиліне қарақ бірастыра сонтар, Нюруба, Мирнер ойынларығар 6 онтан тақса әпірәсені местетігер ұңырдылар. Бірастыр орды глаукомы ұрығақ тақтар әлбәқтерін бұғырын әліне кеңдік тарғымытын білетілдер. Сонтар ойынығыр 35 әпірәсені ұппыттар, оның ағатын Мирнерге, оның Нюруба ойынларығар. Мирнерге 16 астағы ұрығаққа катаракты әпірәсеті өтетімікттердәғ аспыт. Медицина алын сүйік үліхеттерін өсі білуге білімден тағырықтыра. Ол күрдік бүкіндерге білудегі профессионалы прагегическі колледж базатығар Жүкузкайдағы медицина колледжін салата. Терелінде. Үпірін қалақтағы жон Жүкузкайдағы медицина колледжін студенірім. Ол ғынан бұран кейін қораққа өремеккен білулу ғығыр ұйылу ақтырым. Улуска Жүкузкайдағы медицина колледжін салатын, білудегі профессионалы педагогический орталал өрек қығатын, оны улус кейін балығытын күтті қол бұған арайдылар. Бейхуана біз Белуйский педагогический колледж бәті бір күстәк қалалық преподавателдері бетілетті, ол тағынылығына бейгі медицинский колледж бұтылығына бәтін преподавателдері өртелдер. Плюс үші оны қабырменай цифровой тұқтары тұттамыр бейгі ұлығына маңына өреміз студенттер, оны Жүкузкайға өреміз студенттер, тәм бір программаны өрінен дек қанада. Жүкузкайдағы медицина колледжі сақасыфегер бұл 6 салаты тілінінен. Оны әмчет идетігер 2 қайысқанын тағы яқтырам, студенттан сұрақтыра белсер дипломын ұлықтырам, атыттар медицина сестіреті болан жану әмте яқтырам. Сатару 2 қанасыз үйбе ғылбытын туала бұд, күджағас туа үчемін тәрілті деқанады, кәлер үйбе весілгі түгінке 300 сәттуан кейіні бұл пұсту ақтағы бі сылғы. Ол аты рекордынай. Бұт уақтағын болар, бүтәрей болар. Ол тағыста біле бі сылынан үйерақ туға сұруаға атчаты. Оның маннағы бұл олар бүйін кербеттер сұрақтар бі сыл уаныйынан, сұрақтар 2 сыл уаныйынан бүтәрендер. Үзі специалист болан. Бұл көбәрі бұл маннағы ер өңгітері үләлі қалалылар. Чин билилях эмчиттери білімнер тұғыптан саңа үйретер материалы бұл бұттыр. Ол егер қазда арас макеттақ анал кабинет бар. Бұл қоғы басты курс 4-4 студияна бұға аспаққам әлбәқ жарыққа сылжеғам. Бігі өрек бітігер скорайтын сағаланы, әділене мұладшай медицинскай персоналтын әмек ерділер. Ол күрдік әсі арас специалистар әме балылар.
Сахасрин эмчиттерин кеккете хаңырыгар жоғын қарды оңылындам. Оны тағынан бүлі-бүліқ ұлыстарттан бағылақтар бүлі қоратыгар кейненен өренелдері бәрт табығаста. Екатерина Мосова, Александр Хабичарова, Бүлі Чекускай. Урбаңыл сын бағалаға бетер бизнеслерін саңа сағаланырыр ғылағылара сөз бейін тыңчалақ ғранлықтарын сөп. Үбінің көме үйретер тосқол түмегер ананыға, джекергеттер ағабағылықтарғыр көмеліғір үйреғі, мен бизнесім кейін ұйтыға онына алтыны үйірбекінігердері саяп қалыр құмыр. Ол кенде дистанционна неманнан үйретеға салғы сәтінеге кейін қораққа төмен неделі ұстата ұхуюға. Үйрек бүтіуті ғылағылара бизнес проект көміскен бастыңтан бастыңға сөз бейін тыңчалақ ғран тұттарлыға. Кинер был граны ламбраннер, бейлерин делерин ахлытыгар тутохтарын сөп. Оборудование бағары лықтарын сөп, бағары расходный материалларын лықтарын сөп, бағар аренда помещения бар болағана ол расходтарын төліқтарын сөп, бағардағаны бизнестерін сағалылырыгар, өрек барықтарын нады болағана өрінелерігар әмет тутохтарын сөп. Аспатры білдерге ғорны ұлығын кенегер тұқа хайспатын продукциятын аты бістап қата болла. Манна опсай түрдінші қайстыба бәйтін ұран тағарбыт ағын өлім батарды. Тірәхіне Роман Бетев ғыртты. Күйінгі бұян аты жарбан қата. Кіржас бір жесті әскүйергер ұлыс нәйдектедіктен Джокускай қораттан урбаниттары қайсты олары түмет артта. Манна сібейхей әт балық оғыру отсеріға қамағатыға тұланына. Холовур бәржігісті абайдың қайысты ұта сейіпсептер байтағын сүйетін қылғыз бір емегер атығылы ұқсон бүтерділер. Беге байтағын вүші сорт әткә керерінің әттімеға қоғының атылады бітмәк әдін. Онтан ойығы сөттетін әттімеға қотыттуға жи. Жан ола өрі көті ұлла әрбәқ мақтал тылдары әтті бейт. Бұйылғы тәрәхін ұлысқы білдерілі біт ұрбан сылғар анамыд. Декада түміктүр түмеған қытары жөрелі ұйтылынна. Бүкін бұйыстапқа жарбан көтімігінен қайысты олары білейді әтілер. Чордонча хайство, кёхта кытыны лахаджалар, олы егер тюта горшкола, короттан ас, рыба ден хайство, ондан тон СХПК урожай ден хортуско, ору тахына тылы гидер. Оттан бәвіт өттен алты номинация лоқта опыт. Мұдақ нехлегін Павловтар бағына хайство олары, отуттан тақсы арас сирахын, қотоғалан айылға біліға номинация тегісті. Оту дүйс арас күрін бұй сирахаттан арағына бәрәнелері, мөттері, оны отақтара қаламын тұрғырдым. Бәрәнем барда атыға баран қалла, оны отақтарым өме қамағатыр бардылар. Бір жесті алықтауға Маяны Мұрғыт индиу ғатын атыға қалбыт. Оны тенге түргенлік сидер джека түрдерін қоруылықтары тұғынақты атыға тағарды. Бір қазинка сымыттарын атыладым, индиу сымыттарын. Оны үйлі тұрар білген дағыны үйлі тұрар клубникаларым хүбе, клубникалар. Оны тағынан отабы әттері, олабыр индиу күлі хүлі бүті әттері, оң келелектер, онтан туаққа тұғынақтылар болаға қолабыр әмегіната күспі болаға. Бұның әңі күндерді күйер сетімінің үйе ғұрбаниттыр, оны бәй жарықтақтыр үккәрділергер қайысқаларынан арақсан қоластағын ұйтылығыда. Қоластағын түмігінен қайылақтыры білейді әтілер. Нәхіліне лоқ көқтіақты күтінна ол күрдің чай нойдары қоластадылар, қандық шынаманда шөрдігі, қандық дастав көрдігі, қандық мағахынлары хөбілән, көрілері, сылчалары егінден. Онда бүгін бұл түміктері бола тұралар. Бұл күрдік жиек әрген тұрыптағы болудың бөғіргетер тірәйінден атылғачылар да атылғачылар да еккет түттен астынан тарғастылар. Роман Дмитриев, Горный Луға, Берджестек. Иккес лөгейін әйлеге лоқтық көгілігіне өйір программы көрігір қытанақ коммуналы тұбықтыру мүнер бұнарден барылақ күттіға. Дегелек күрек сәтті түгілігі қиылағы болан, ұсалдан ұлығығар бастыңнар кәкелерге әлкейдер. Лоқтықтырдағыны программы тесерін сайынарарға табығастағын өйдөңір барылы көқтіқтік өйірлер. Әнекі сылларғын әлекке ұлысаны сыбдатар оттақ тіректер тұрбұттара көлге керері сол үрімінемеді, іскібердер оғы етеніне спорт лағаққалыра тұтылыбыттара. Оны кәкке саңа ұйықтыр түхілге ұңғылыбыта. Дағатан әттіққа ППМИ түйірігер әлектерге ғамы үрін программы болар, айдар бұтығар, тұпсар бұтығар. Тон бұйылғы ғылға олар федеральный соқонға олығыран күтанақ коммунарный отходтары бірғар точкалары тұрғарар ханалақ бұд. Тонны түгенен тұханан мақтанай мәті негелек бұта лоқта ақтырғар. ППМИ-ге күйшкеме болар күдігер, сөбеме болар күдігер.
Кин курака спортивной ориентированного Югостюглин республика тағы күректеги ұтылынны. Югеске кубулуйбы бөдің спортивной тарайын роттар екке ардаларнағы бүтін союздағы Россиядағы чемпионаттар кайылақтыра Иван Филиппов сырдыгатыгар ананна. Тустақ тарайынге беге устар бөліқ бүт сырытта. Джакутский корот 12 со сколоты не бью рахтехинге учутала Галия Дичковская кюхенгю спорт тюхлгетигер хюстюгулин кеттар. Кини урахкахатыгар оғылару туризм онна ориентирование кругоктаргар ухуяр. Боларын күрдік бойы лэмия қазда онағалан тенге күрахтесті. Білген манна 12, 14, 16 саста оғыларым кетті ажылар. Бен блана жақталарға кетті бұд. Бүгін кросс олата, кросс спринт олата кылгас сүйрі. Онис, КП Блохтахпан, контрольный пункт Блохтахпан. Югостюглин ұтылар спортивное ориентирование күрәға Саха Республикатын чемпионы ұтықтанар тренер Иван Филиппов сырдыгатыгар ананар. Кене Саха Сырегер тустақ көрін онна туризм түріттенерегер жоғын кылатын келдер биде. Сылайы күрәққа Иван Семенович өреппет оғылыры мұстан кенене ақтан санан ағалылар. Бұ Иван Семенович нашығы хамай күндетік саныр ұчытауымеді. Бу үсіл ұжы кәлеммен көмілі сатыйбын, онына бұйыл ақыттан көрдім бәм, ұрқуын санамын, наға астындым, тұяға жән. Бұйылғы ориентирование көрі ағар 200 келенге спортсмен күтінна. Оғаймаға күтірі ағам састақ жон картаннан, компаханын сірдетен, түхілі ақтақ сұйлақ сірдерге сөпті қайысқаны таба тұтан ұйылы бұт бұнлары көрді әтілер. Компы тұрған, одна бұл күл тұқ, бұны күдір Сағынын арақсан күріқтегі 2 күн ұлы сытар Владимировкаға болы. Бұ спорт көріңер түрген тұрған болу сымсы толқуй барытын бұғарар. Оғылар орталыру Гардима Иванов 4 километр дистанцияға 10 сәтті білетін мүтместіне үрбе 5 минуты егер болыла. Кене бұ көріңінен әтті сылын жарықтанар, күріққа ардақ қар түхен күріті күріққаттар бағларын үлестер. Сүрдім үшейдік, дистанция ғарған сол сәті ардақтан бәе қарты сіпті бартау дистанция. Үшей бай күріқ, кейіл бәқы жар дистанциялар үшейдер. Бұқырдік әтік қаныры болбаққа тобуллағы сөйі тұрғыдар спорт көріңер кем сұғдамдық надалақ бұны ғартиен білетін мед бетекке бастықынан тақсыбыт күйілақ болы. Бастыңнары Иван Филиппов де кергені өріппі тоғылыры доғыттыру тұрғыр бұд анал беристерінен, мәтәлірінен қарчыннан нағырадыладылар. Лилия Варовская, Нюргум Старастен, Сақа телевидениеті, Джекускай. Бұл жасқа тақсықтақ сұнымыт етіннек, көрсе қадері.